Salude a totus e bene acatados, Tiritiri oje bos cheret contare de unu bellu progetu chi est istadu ammaniadu, pessadu, mandadu a dae innantis e acabadu dae s'Istituto Fernando Santi de sa sede de Casteddu chin su contributu de sa Fundatzione de Sardigna. Est su decalogo de sos talentos sardos chi istan in s'estero e contat de custos zovanos chi sun moghios dae sa Sardigna pro traballu, pro istudiu e chi viven in s'estero e chi an cherfiu contare sa vida issoro, ma an cherfiu Contare de sa Sardigna chi dian chèrrere, una Sardigna chi pòmpian dae innedda e chi fortzis pròpiu ca la pòmpian dae innedda la bien chin un'ocru diferente dae su nostru. Pro faeddare de custu progetu oje deo apo inoche in istùdiu a Giuseppe Corongiu, salude e bene bènniu. Ti torramus gràssias pro èssere inoche chin nois a faeddare de custu bellu progetu Tue ses su responsabile culturale de de custu de custu progetu e namus chi est una mirada diferente de sos sardos chi emigran, de sos sardos chi detzidin de si ch'andare dae sa Sardigna e chi foras de sa Sardigna an un'atera vida, ma chi an semper in coro, namus s'idea de sa terra issoro, sos disterrados. Nareus ca s'idea de su progetu nascit de de unu contu nou chi pertocat a sa Sardigna. Sa Sardigna oe est una comunidadi umana, nareus, chi tenet medas livellos diferentes, nareus, de partecipatzione in custa comunidade, poita ca teneus is sardos chi seus abarraus sempre in Sardigna, nareus gasi, fintzas viaggiandu meda, ma nareus cun sa domo in Sardigna, e is sardos chi invece ant decidiu de si nd'andai a giru peri su mundu e is sardos fintzas chi funt abarraus, cioè chi funt arribbaus a nou, nareus, sardos nous, no Migrantis cussus puru, chi una borta una borta chi arribant e decidint de cumpartziri su destinu nostru funt comente a nosu, a su mancu deu dda pentzu 'asi. E duncas sa Sardigna no est prus cussa de unu tempus in custu mundu globali ue si movet sa genti si movet in presse, is giovanos partint, is becios torrant, si circat treballu in dogna logu, is comunicatziones funt abertas a totu su mundu, ti pigas un'aereo e in mes'ora ses a s'atra parti de de su logu no, no est prus comente unu tempus ca unu viaggiu fut veramente unu viaggiu cun sa V maiuscola ca o cun sa B biaggiu si iat a depi nai maiuscola como sa comunidadi sarda est comente narrer spartzinada in totu su mundu, duncas su disterru oi est custu no e duncas s'idea fut cussa de contai custu disterru comente est oi Is sociologos chistionant de sa de cuatru undada no de emigratzione, non in Sardigna feti ma in Italia, cajonada de sa crisi, de dificoltadis e totu custas cosas, e nosu 'oliaus contai custa cosa circandu, nareus, giovanos, personas, ma fintzas calincunu non tropu giovanu. Certu, namus chi como, ma poi oramai como namus chi senza si nc'irdiniri tropu in su cuncettu. Unu est giovanu fintzas a chimbanta sessant'annus. Difatis, si consolaus gasi, ca seus medas de cincuantenas sessantenas, duncas naraus gasi, naraus. Circandu de ddus, de fai contai sa storia insoru, de fai propostas e de ddus valorizai propriu comente talentos de custa natzione spainada in su mundu. Custu est unu progetu chi est naschiu, namus, dae sa sa mente de. De su chi est su fundadore, non su fundadore, ca est chi nois lu connoschimus gai, Pierpaolo Cicalò est su presidente de s'istituto Fernando Santi, ma est unu chi a beru dae, deo lu connosco dae semper impinnau propriu in in s'emigratzione e in s'immigratzione de sos sardos, issu at ligamenes chin sos circolos sardos de totu su mundu E duncas at cherfiu propriu pessare però custa borta a unu progetu diversu no, la namus duas cosas supra custu istituto Fernando Santi e supra a beru sa s'impinnu mannu de Pierpaolo Cicalò chi oje no est potiu bennere ma chi cherimus sutalineare ca a beru issu faghet meda. Beh si, s'Istituto Fernando Santi chi est presiedidu de Pierpaolo est una de cussus associus chi faint parti, nareus, de su sistema regionali de protetzione no de is sardus de foras, ca est organizau custu sistema cun is circulus de is sardus e is socius in su mundu, is federatziones e poi ddue funt custas gasi naradas associazioni di tutela Ci tenent sa basi in Sardigna e, nareus, s'impiciu insoro est de de si preocupai, de s'ocupai de de atividadis cun is sardus, faint nareus unu unu paru de coordinamentu tra is sardus de foras e is sardus de intru, a intru de custu sistema finantziau de sa Regione cun su fondo sociale de s'emigratzione, mi parit ca si narat e funtzionat in cussu in cussu sistema, duncas est una unu sociu chi est presente de annus e annus, fortzis de is annus setanta, insoma innantis de Pierpaolo ant tentu fintzas aterus ativistas e at sempre treballau in custa, nareus circandu de acostai su treballu de s'assessorau lavoro e immigrazione cun cussu de is circulus E solitamente faint custas promotziones de, nareus, e aintru de custa guarnissa, de custa cornice, s'est est nascia custa idea poi de circai de contai custu mundu in d'una manera diferente puru. Sos zovanos ue los azes seperados pro partecipare a custu progetu? Ah, po como, sigomente su progetu est andau in unus cantu stadus, nareus, de s'Europa, Spagna, Inghilterra, Danimarca, Svizzera, Nareus ca po po custu primìtziu de su progetu aus propriu circau de impreai sa s'esperientzia propriu de is federatziones de de is circulus chi s'ant agiudau meda in custa situatzione, siat sa federatzione de s'Ispagna, siat sa federatzione de sa Danimarca, su circulu de Londra, in custas dies seus traballando cun is sardus de de Varsavia e de sa Polonia, seus andaus in Isvizzera. Normalmente giaeus s'incarrigu a su presidente de ca connoscent sa realtadi, no, est fundamentali cussu, connoscent is sardus e connoscent is realtades de sa de de treballu e duncas podeus andai poi a cropu seguru ca viaggiai oindia insoma costat meda e ca no est ca podeus circai De ca una 'orta chi parteus depeus essi segurus ca atobiaus cussa gente. E s'atividadi in genere est fata asi, cun d'unu momentu, una mesa auba s'atobiaus totus, nosu illustraus su progetu e contaus unu pagu is obietivus e poi a bellu a bellu donniunu Foeddat e contat sa storia sua e e poi a sa fini candu si s'arribat a fai propriu sa publicatzioni de su talentu dognunu giat unu contributu scritu de de s'esperientzia sua, de su contu chi at fatu, is propostas, ma est meda importanti custu momentu de sa mesa poita ca est comente unu momentu de cunfetzione de cioè si generat unu clima particolari, unu climax antzis dia narriri, de emotziones e de sentidus e de ci ti atit fintzas a contai calincuna cosa in prus, cioè non depet essi una cosa frida poita su contu poi est nareus fundamentau apitzus propriu de su contu de sa singula persona E duncas est importanti s'emotzione chi arrennesces a trasmiti puru e a ddus cunvinci puru de s'idea de fai custas tramas, no, tra is varias, poita unu narat, boh, ma chini mi ddu fait fai de de contai is cosas mias a unu chi mancu connosciu. E invece poi. Capitat a bortas sa maia, cioè sa maia de de custa sardidadi chi est semper e cando unu unu sentimentu, un'identidadi, non ddu sciu, unu fatu identitariu, non ddu sciu beni comente dda definiri, però est ancora una cosa chi aunit is sardus finzas in situatzionis foras de Sardigna, po cussu seu cunvintu ca sa Sardigna esistit foras de Sardigna puru. Infatis una cosa bella leghende propriu sa non sun cioè sun propriu istorias de custos pitzinnos e de custas pitzinnas chi ecco difatis chi cioè si sun propriu impinnados a contare ma amus bidu medas propriu in manera normale no s'istoria issoro e galu de prus est de importu mannu su fatu chi a pustis an postu custu decalogu in acabu de s'istoria issoro ube contan sa Sardigna chi dian cherrere, cioè moghen dae sa Sardigna chi oje connoschimus nois ma issos puru mancari che sian innedda, fortzis fintzas sa chi s'ammentan o sa chi acatan cada borta chi torran e faghen deghe propostas e custa segundu mene est una cosa bella ca fortzis prus de nois s'abbizan de su de su chi de su chi a dolu mannu no andat bene. Si, nosu aus circau de fai una cosa unu pagu foras de su trucu fiat prus conformisticu, cioè non s'interessat a contai su mundu de s'emigratzione comente sempre benit contau, ma intantis cun s'autonarratzione, cioè dognunu contat po contu sua sa storia sua e poi aus sa punna nosta fut de ponni in evidentzia is capacidadis de dogna singulu in mesu de unu cuntestu, difatis aus sceberau sa paraula talento e non atras comente eccellenza, cervello, poita non s'interessat s'idea superomistica de presentai feti s'eroi chi nci dd'at fata su cussu chi est diventau umanu o cussa chi est diventada umana, s'interessat prus su, aus sceberau invecias sa paraula talentu, poita ca talentu est unu cuncetu nareus evangelicu, prus democraticu, dognunu tenit su sua, unu podet essi su talentu de fai su barista, su talentu de fai su maistu 'e muru, opuru podet essi unu grandu chirurgu, unu grandu manager, un'imprendidore chi at fatu dinari meda, no est importanti cussu, s'importanti est chi tui su talentu tuu dd'as postu a frutu e nd'as bogau calincuna cosa chi balit po tei e po sa familia tua, ma cun custas propostas chi si faint, cun custas dexi propostas decalogu, podent essi importantis po po sa Sardigna puru e nd'essint a campu fintzas propostas curiosas. Difatis, e a propositu de testimoniantzias, non petzi iscritas ma peri video, bois sezis andados a s'urtima a s'urtimu cungressu de sa Federatzione Isvìtzera chi an fatu in Lugano e azis collidu una paja de intervistas de custos zòvanos chi istan in cue e chi s'impinnan peri in s'atividade de sos cìrculos sardos e l'an fata in sardu. E duncas como nois nos pompiamus custa intervista, est Antonella Corrias una pitzoca de Durgali e a pustis la cumentamus chin tecus ca faeddat aberu unu bellu sardu e duncas mancari siet in disterru sa limba non l'at pèrdia. Tando, io so arribada in Svizzera in su duamizaseixi, prus pretzisamente in su cantone frantzesu, aio ischiu de unu una proposta de traballu e de un'esperienza chi podio faghere paris chin una familia, io imparao sa limba issoro, quindi su frantzesu, e li depio inditare a sas pipias s'italianu. Poi apo cumentzau, duamizaseixi, e nudda, so intrà in cuntatu chin custa familia tramite unu situ e issos m'an naradu deretu ca 'ini disponibiles po mi connoschere, 'it sa prima 'orta po mene chi picao un'aereo chi 'essio propriu a foras de sa Sardinna, quindi 'ipi timende però 'ipi cuntenta 'Ipi cuntenta ca comunque 'it un'esperienza noa diversa e poi comunque ca 'ipi in un'atera banda 'e su mundu. Sos durgalesos sun animosos. Oh ja lu creo ja. E cando so arribada ca est istadu un'ecanteddu difitzile prus che atteru po totu su chi be 'it, cioè su chi nois amus in Sardinna paragonadu a s'Isvizzera est pagu. Quindi non, per esempiu in bidda non non b'at unu trenu, quindi jeo a pigare unu trenu no isco mancu ite cheriat narrer, no isco mancu fortzis comente est fatu unu trenu. E poi su fatu peri de sa puntualidade, de sas cosas chi comunque funtzionant, po mei est veramente un'ateru mundu. Dae sa banda de sa familia mia at a essere ca fortzis apo bator frades e quindi so s'unica emina, sono veramente protetivos fortzis peri tropu dae dae custu puntu 'e vista, quindi non cherian chi jeo essere partia. S'unicu est istadu babbu chi a sa fine m'at naradu, Pompia si tue veramente cheres partire bae, però. As frades, sorres o o. Bator frades. Una femina. Si. Quindi po issu est istadu no unu disonore però comente chi chi m'essere faghende mancanza in carchi cosa. Issu at naradu non bi so resessiu jeo comente babbu a ti trasmittere fortzis s'idea peri de de sa familia e de de cantu est importante arrumbare in bidda. Però non io lu cherio connoschere, un'atteru mundu. E comunque apo connotu ateras duas pitzinnas sardas, una de Macumele e unu de Itiri, e dopo chi ch'amus finidu s'esperienza amus detzìdiu de mòvere a Zurigo e quindi su duamiza e degheoto praticamente dopo un'annu e mesu de de iscola chi tando ischio meda 'ene su frantzesu, apo naradu ok como bastat, movimus a Zurigo e quindi semus bennidos totu a tres a Zurigo e amus cumentzadu a bellu a bellu a traballare e. A Zurigo non faeddan su tedescu? Emmo. E duncas. Apo fatu peri s'iscola 'e tedescu, non l'allego ca no apo sos pipios chi apo como, per esempiu, jeo traballo chin chin familias po po privados e sos pipios chi apo como allegamus in frantzesu. Particulare puru. Si, quindi l'allego si depo, però si nono preferzo allegare in italianu, italianu, frantzesu, inglesu, però su tedescu non la sa veridade non l'allegat quasi nessunu de su gruppu miu, quindi lu pratico prus pagu. Comente ti ses agatada in Zurigo? Bene, s'unica cosa segundu mene fortzis sa zente est cantededdu prus frita, in sa banda frantzesa sunt prus prus latinos, prus cantededdu che a nois, finiu su traballu s'andat a faghere s'aperitivo, b'at ateras cosas oltre su traballu, imbetzes in sa banda tedesca no, no, otto oras e baranta depes traballare, issos otto oras e chimbanta nde 'achen, non timmen propriu a po mene est importante imbetzes peri su fatu de bivere dopo su traballu. Sa mentalidade nostra est cussa. Si, apo agatadu su circulu duos annos faghet, ischio ca ca esistian però ipi curiosa de andare ma no ischio comente podio intrare in su circulu, no ischio comente los contattare, quindi aio 'istu ca tando aian fatu unu una proietzione de unu film e apo naradu sai che c'è Po no ischire ne lezere ne iscriere apo nau ando. Quindi a s'iniziu issos cando m'an 'istu s'an arrumbados, ipi s'unica zovana praticamente e mi 'achene ma poite ses bennia? E eo po bos po sa veridade po bos connoschere, si ais piaghere l'apo naradu jeo cherio 'idere chie chie atteru bi bivet in eco e derettu m'aian cumbidadu si podet narrer po po andare su joviu a sa reunione Fata sa prima riunione m'ant naradu, ite 'aghes, cheres bennere, cheres traballare chin nois? E apo nau, poite nono. E quindi como est zai duos annos chi so in eco. E ite as fatu cun issos? A s'initziu depio solamente traballare in sa biblioteca, quindi 'achiamus solita riunione su su giovia sera, dopo su traballu, e poi depio ricatalogare sos libros, dare unu pagu de atentzione a sos chi 'ini arribbados sos noos, trascrivere poi su situ in modu chi poi sa zente si los cheret los cheret lezere potat bennere a los a los lezere. E ascurta, comente t'immaginas su tempus benidore tuo de torrare, de abarrare, de viaggiare, de ponni duos duos pedes unu in cada logu, comente o de sighire a viaggiare in su mundu. Tando po como eo so faghende unu cursu po diventare mastra 'e iscola in eco, quindi non penso po su momentu de mi mòvere, s'amoradu miu est naschidu in Isvizzera, egizianu ma naschidu in Isvizzera, e quindi issu l'agradat meda sa Sardinna, est innamoradu, giustamente, però po issu puru. No no amus unu cras in bidda, cioè issu traballat comente ingeniere civile neco podet costruire Non balet meda meda. In bidda ite ite 'aghet E eo non non dia cherrere custu po issu, comente issu non cheret custu po mene. Quindi s'opportunidade de traballu chi eo apo ineco in bidda non lasciamus. Su progetu est inoghe de Si. traballare. Però amus su terrinu, quindi si podet fraigare e fagher una domo, custu emmo. In edade de pensione l'apo naradu unu cras si amus fizos, l'apo naradu jeo, so aperta a comunque. Ca posca oindia no est mancu a obbligu a isseberare ca si podet viaggiare cun facilidade no, no est ca comente unu tempus. Lampu, viaggiare non si podet viaggiare chin facilidade, dae Zurigo Crarami poita. Ca non b'at aereos, sos aereos bi sun dae su primu 'e giugno intas a su trinta de ottobre e poi dopo cunzan e quindi in ierru no amus Duncas mancat. Nudda Nudda, nen po bonu e nen po malu, ca podet capitare chi ses achirrende po unu matrimoniu, ma podet capitare chi ses achirrende po unu lutu, e si t'occurret de andare como derettu, eo non poto mai narrere ca in pagas oras so in bidda, ca minimu sun undic'oras, dae Zurigo che depo achirrare a Milano, dae Milano depes organizare. Non b'at unu volu direttu. No. E custu segundu mene est su lezu, nessi a sa Olbia o Cagliari o Alghero, qualsiasi cosa andat bene, però dammi carchi cosa, peri si mi lu pones dae Ginevra, io m'organizo, però ponemilu in unu aeroportu unu 'olu po sa Sardinna, e invece no. Sempre cussu su Deghe propostas pro sa Sardigna. Si sun noe o undighi non. No, fortzis sun prus pagas. Mancai funt ses. Segundu mene su problema prus che atteru chi amus nois, nessi eo allego po sa provincia 'e Nuoro, no apo mai biviu in atteras provincias, fortzis po como su problema prus mannu est sa sanidade, ca sa burocrazia a sa fine funtzionat e non funtzionat, ca connosches una pessone, ti ponet un'apozu, t'azuat e comunque unu numeru 'e telefono o peri sos ufficios como andant meda via internet, quindi podes comunque pigare s'apuntamentu e as unu servitziu. S'ispidale no, si ti depes curare purtroppo, nessi po nois, depimus sempre movere a foras. Quindi fortzis custu est su problema prus mannu. Sa sanidade. Sa sanidade. Chi non est beru ca est pubblica, ma dae una banda est privatizà. Ca ja postu ca si bos cherides fagher una visita, a sa fine depes sempre pagare. Quindi o la privatizan po totu e tando totu cantos pagamus e fortzis est menzus, o si nono lassala libera ma tando non ti pago veramente nudda, ca si nono cioè sono semplicemente isprecande 'inare. Quindi fortzis su sa prima cosa est custa. Sa segunda s'iscola, e cantu de prus controllos, poita sos istudentes si ch'andant, poita non sighint a istudiare in Sardinna. Comente la giudicas sa formatzione chi as tentu tue? Jeo so andadu in una bella iscola, po narrer sa veridade so andadu in sas magistrales e eo apo seberadu scienze umane. In Nugoro? In Nuoro. S'iscola di per sé sos professores Bona cunforma finzas a su chi as bidu inoghe? No, conforme a su chi apo bistu inoghe no. Pagu notziones, pagu provas, pagu tirocinios, cioè si nois semus traballende chin sos pipios, ponemi a traballare chin sos pipios, cioè 'aghemi 'idere peri it'est su traballu, ite mi dade e poite mi ses preparende po un'universidade, preparami. No est ca poi ando a s'universidade e m'agato ispiantà chi no isco veramente a ti 'aghere duos carculos. Quindi segundu mene bi depet aere prus controllos. Poi est beru ca nois istudentes cando nos naran frimmai a fine annu ite amus fatu, nois puru cunzamus sos ogros e frimmamus. Quindi forsis istat peri a nois a bortas a narrere, no, si su professore no at fatu su dovere suo, depo essere jeo forsis su primu a lu narrere. Andat bene. Tres? Terza proposta. Su traballu. Mancat. Mancat e su traballu chi b'est no est pagadu. E custu segundu mene incentivat sa zente a si ch'andare. Ma comente si podet fagher a cambiare? Si depet lamentare sa zente. Po, cioè ite penso jeo est si tue. Ma no est una chistione economica, imprenditoriale, cioè est una chistione de chescia de sa zente. No, est una chistione chi sa zente non cheret pagare, chi sa zente si cheret aprofitare de s'atera zente e chi cheret collire totu po issos. Nessi chi in bidda amus meda turismu e medas albergadores e traballadores pican un'istipèndiu mìnimu o depent torrare su 'inare a su mere de sa busta paga ca su mere depet coprire sas ispesas. Si tue mere però non ti podes permìtere una pessone, traballas tue. Duncas est unu problema cioè sos imprendidores non sun a su livellu de faghere bene su traballu. No, est zente chi no at iscola, est zente chi s'est improvisà, quindi no. Capitalismo selvaggiu. Si. Andat bene. Numeru bator. Non nd'isco ite bos narrer, ca medas cosas comunque funtzionant. Tantis pro s'interventu scritu podes ancora pensare. Ma lei una parte l'ha già fatta dell'intervento, giusto? Quindi te la lo puoi ancora rivedere tutto e aggiungere qualche altra cosa, togliere Nos intendimus nois e traballamus paris finas po lu Ca medas cosas comunque funtzionant, no est ca non funtzionat, no est ca semus a beru terzo mondo. Si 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 si. Però. Beh però as tocadu puntos. Segundu mene sos prus importantes sunt cussos. Poi mi dispiaghet po issos ca comunque. E sa cultura sarda t'agiudat inoghe a bivere, est est importante oppuru. Beh su paponzu paret ca si m'idet o no? No ma non fia pensende a custu. No jeo po narrer sa veridade mi 'aco totu in domo, de sos culurzones a sos anzelottos, casadinas, pigo su casu, lu sepero, b'at de casos sardos per esempiu in sa Migros, in carchi in carchi supermercadu, si nono b'at unu negoziu de de prodotos sardos in Kirchberg, quindi a bortas ando los pigo dae cue, fortzis ca b'apo semper tenniu e mannai mia mi l'at semper inditadu per a fagher sa cosa in domo, quindi po mene est normale a l'aghere, ite nd'isco, a sos santos sos papassinos, e eo mi los fago, cioè non mi poto faghere mancare sos papassinos a sos santos, cioè non sun sos non sun sos santos po mene. Poi nonna pasticcera, quindi nos at inditadu totu. E jeo su 'inu, su 'inu miu est su 'inu 'e babbu, cioè non non lu potzo deludere per impittu 'e cussu e pigare 'inu 'e calicun'atteru e buffare 'inu 'e buttiglia, si, mi che lu pigo direttamente dae Durgali o si nono che lu mando a una a una cassetta lettere naramus in in Germania e poi dopo mi che lu pigo ca si nono s'Isvizzera mi lu mi lu tassat. E non s'ispuntat, no? No, No. su 'inu biancu emmo, però su su 'inu nieddu naramus nono, cussu ja arrubat bonu. Bella, unu bellu ispantu eh. Si no interessanti, est una picioca est istadu interessanti su fatu de dda fai in sardu, intantis comente finzas sa primu publicatzione Parit ca custa sardidadi chi est foras de s'isula est fintzas prus libera, no, linguisticamente, non b'at natzionalismu linguisticu, is pregungias, duncas bessint a fora in limba a foras propriu in limbas bias, ma una cosa chi m'est abarrada in conca de de custa picioca, candu a unu certu puntu su babbu, issa at chistionadu cun su babbu de Durgali no ca depiat andai foras issa e su babbu dd'at nau, est crupa mia ca non t'apu imparau, cioè dispraxiu issu, no, est crupa mia ca non t'apu 'au sa possibilidadi, non t'apu imparau s'amori po custa terra, e issa ddi narat a su babbu, no, basta ca tui non tenes peruna crupa, non tenes peruna cosa, est finzas una cosa normali andai, torrai e duncas propriu bieus Custas duas animas no de su movimentu de is sardus in su mundu, s'idea 'eccia, nareus, de sa partenzia senza ritorno, senza torrada, ci dispraxit, certu iat essi bellu fortzis a essi totus impari, ma mancu ddu sciu prus, poita su mundu de oi no est prus gasi e poi est prus facili andai a torrai, invece Antonella Corrias chi est meda prus animosa, coragiosa, atrivia, andat, fait, at fatu, est faendosì una professionalidadi sua in Svizzera ca no est unu logu. logu facili a s'integrai e custu est bellu poita ddu contat in sardu cun sa limba sua, est bellu puru poita est unu contu de una persona normali, de una persona, no est est unu talentu normali no, però custu non depet essi biu comente una privatzione, ma propriu ca est su contu de unu populu intreu chi si movet no E poi is feminas giant sempre prus emotzione a is cosas poita contant is cosas prus, nareus, a unu livellu de sentimentu fortzis, chi no est unu stereotipu custu puru. Seguramente narat una cosa, narat cosas medas importantis. No, difatis a mimmi puru m'est agradiu meda comente at contau, sa manera propriu de contare e in prus ca at impreau su sardu. In custu, infati in custa publicatzione, in sa prima, Una cosa bella est pròpiu custu, chi b'est sa testimoniàntzia in italianu, sa testimoniàntzia in inglesu e sa testimoniàntzia in sardu. Cando l'azes pediu de espressare su chi intendian, su chi cherian contare, l'azes dadu sa libertade de lu faghere chin sa limba chi si intendian fortzis prus prus in cussu momentu netzessaria no, propriu pro pro contare custa vida issoro fora de sa Sardigna e calicunu at isseperadu su sardu, calicunu at isseperadu s'inglesu, calicunu at isseperadu s'italianu, ecco finzas custu de cunsiderare custas limbas comente normales, chin sa matessi importantzia, cada una chin sa particularidade sua, est una cosa bella chi essit a campu dae custa Poita ca custa natzione sarda isparta in su mundu est bella, est una cosa bella ca est prus libera fintzas de cussa chi est abarrada, nareus, in s'isula, non balint prus is natzionalismos linguisticos comente aus nau, non balit sa sa birgongia, sa timoria de de isbagliai unu fueddu o s'aturu A cunfrontu cun s'Europa prus svilupada, cun su mundu, is bideas puru de, nareus, de unu regionalismu aortiu intrant in crisi e tui ses su chi ses tranquillamente senza lacanas, senza confinis, senza barrieras de perunu de perunu paru. E depu narri ca nosu no aus mancu insistiu meda in su, cioè dognunu at scioberau, calincunu in inglesu, mancai in is prossimas, in is atras ndi ddu at calincuna in francesu, in ateras limbas, s'importanti chi siant limbas connotas chi si podant ligiri, eccu, chi non certu chi mi ddu scriant in danesu seus in difficoltadi po ddu cumprendere, però custu creu chi siat Est bellu ca est bessiu a foras senza fortzaduras, duncas 'olit narri ca custa chistione linguistica chi sempri ddu aus traballau, ddu aus marrau, aus tentu disillusiones, aus tentu amargura, ma fintzas aus insertau unu tema chi est importanti meda po sa Sardigna, sia po sa Sardigna 'ecia, sia po custa Sardigna noa chi est isparta in su mundu. A propositu de sa Sardigna betza, de su disterru chi an connotu jajos o bisajos nostros, no, comente amus nau, no, chi si tuccabat chin cudda valigedda ligada a ispau, chin aberu sa lacrima in s'ocru, zertu fin atteros tempos, si viazabat diversamente puru, non bi fit sa possibilidade de viazare chin sas comodidades de oje, mancari sos pretzios forsis fin sos matessis pro nois de sa Sardigna e difatis meda de sa namus sas solutziones pro una Sardigna fortzis prus prus aperta est propriu sa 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 continuidade territoriale, su fatu de si poder moghere e de andare dae sa Sardigna a totue chentza fagher milli iscalos, custu est unu, namus, una costante in sas testimoniantzias, però ecco rispetu a su disterru chi podimus narrer de s'anticoriu no, de jajos e bisajos nostros, as acatadu carchi diferentzia o carchi similitudine? Ma est unu movimentu de gente diferente meda de de cussu, intantis tandu partiant propriu po famini, cioè propriu su su problema fut a papai e a ponni impari su prangiu cun sa cena e duncas partiant finzas cun su disisperu de andai in unu logu de agatai e cantu gente at tentu dolos e at falliu puru in custu custu sistema, ca andant in realtadis chi mancai furint finzas prus tostadas de cussa sarda. Invece oi si partit finzas cun d'una educatzione, cun d'una istrutzione, a bortas finzas. finzas un'istrutzione manna chi intantis ti ponet in d'unu livellu de competitividadi artu, no, poita est inutili a chi tui non tenes unu studiu oe est finzas de badas a movere a partiri poita ca poi ti pones ses in cuncurrenzia cun genti chi arribat de s'Africa chi arribat ses in cuncurrenzia sempri cun totus però chi tenes una laurea una specializzazione scis fai unu treballu bene e cosa ses giai a unu livellu de cumpetitzione artu. Però custu puru est unu vantaggiu po cussu chi partit, però ponet problemas in Sardigna puru, poita in custu in custu in custa manera nosu aus spendiu po formai una persona annus e annus in iscola, in s'universidadi, in liceu, in s'universidadi, mancai ant fatu unu master, aus spendiu totu custu dinari po formai una persona, una professionista E poi invece custa si nd'andat a un'ateru logu e su redditu ddu fait in un'ateru logu e innoxi abarrat buidu. Però cussu est sa vida puru, est su sistema de como, poita s'Italia e sa Sardigna faint parti de una cadena debili de s'economia e duncas custu est normali, cioè is migratziones de genti in su mundu, andando o benendo, funt sempre, si funt sempre stapias e ant a essi sempre, no ddas frimas facilmente no. Finzas is barcones de is nieddos chi arribant a s'Italia, comente fais a ddus frimai? Cioè ddus bocis a totus, ponis murallas in su mari? Podes rallentai e tenes su dovere de gestiri e de ddu guvernai, ma non ddus as a frimari, comente non frimas is sardos chi 'olint andai a un'ateru logu e duncas custu Custu giru, nareus, de gente continua est sa realtadi de oi e 'olet 'olet a ddi parai fronte e a cumprendere ca sa vida est gasi, po cussu naru, sa Sardigna no est prus cussa de unu tempus, sa Sardigna est auba funt is sardos puru e duncas nosu si depeus ponni in conca de mantennere custas tramas, custus filus, de no ddus lassai andai in totu, circaus de mantennere Is propostas chi faint funt cosas positivas po mantennere una relata. De su restu depimus narrer puru chi dae pagu amus faeddadu chin su presidente de sas Acli regionales e pro narrer nos at nadu chi b'at una comunidade manna de argentinos chi sun bennidos a Sardigna, chi istan in Sardigna e chi viven inoghe. Duncas nois moghimus ma bi nd'arribat atera de de ma Cussus funt sardus, cussus funt is sardus de cras, poita is fillus de cussus funt sardus. Certu, e in prus ca oramai su mundu est a beru, cando faeddamus de globalizatzione cheret narrer cussu. No est ca podeus fundai un'identidadi apitzus de su sambini o de s'arratza. Oramai non balet prus. Cioè est de cumpartziri. Simmai est bàssiu puru. Si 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 si. Sas migratziones Sunu naschias chi sono. Est de cumpartziri unu destinu de una terra, una comunidadi, a nosu s'iat a praxi sa limba puru, eus a biri su ruolu chi at a tenere custa limba impari cun s'atera chi teneus uficiali, però su sambini a sa fini contat e non contat, contat sa realtadi auba bivis e cumenti dda cumpartzis cun is atrus, po mei funt sardus cussus puru. Ma tzertu. Como però nos pompiamus un'atera intervista. Cussa est interessanti. Bella intervista, si narat custa pitzinna Lulai Melis, est de Asuni e m'aggradit meda ca issa puru contat, l'amus a narrer a pustis, como no la pompiamus. Deu mi zerriu Lulai, de candu seu pitica mi praxiat s'idea de chistionai su sardu poita intendiu nonna, nonnixedda totu chistionai e deu no cumprendiu nudda. E insaras fui diaici, 'onnia 'orta chi deu 'olliu Ses nascia in Sardigna tui? No, deu seu nascia innoi. E bidiu sempri mama chistionendi impari a zia, impari a sa sorri e totu cosa e deu no cumprendiu nudda, fui sempri diaici arriendi poita ita ti 'olis chi ti naru. E insaras mama mi narat, no deu no ti ddu 'ollu scramentai poita no 'ollu chi tui cambias s'italianu, no ddu scisi chistionai beni, a iscola no andat beni chi tui chistionas sardu, poita scisi chi candu chistionas sardu s'italianu passat ma nci funt meda erroris chi no andant beni, puru su tempus de su de is verbus e cosa aici no andat beni. E insaras deu 'olliu 'olliu totu su tempus chistionai sardu e mama no 'oliat. E insaras una diri andu de nonna e naru, nonna ma deu no ddu sciu chistionai, deu 'ollu chistionai custu benedetu sardu. Ma fui pitica, portau dex'annus, dexi dexi funt, fiant, si, dex'annus. E insaras nonna mi castiat e mi fait, deu seu meda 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 beccia e ddu scis, no ddu cioè deu ddu chistionu ma. Chistionu propriu su sardu becciu, no est sardu chi chistionant imoi mama tua, però chi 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 'olis ti ddu scramentu e insaras dd'apu nau andat beni. Poi issa chistionat propriu su sardu chi fiat però propriu becciu, non fiat, si, non fiat fueddus chi narant narat mama e cosas aici. E insaras de cussa dì mi fiat chistionendi sardu e deu totu biada andu de mama, mama seu scramentendi su sardu, no as cumprendiu. Mi castia e mi fait, e tandu non nci dda fais, chi non ti ddu chistionu deu non ddu cumprendis. Ah insaras deu sa conca propriu. E de sa diri deu apu incuminzau a chistionai, a biri totu fueddus, cosa chi mi preguntau cumenti si narat totus cosas chi 'olliu sciri cumenti si zerriant. E de sa diri m'apu, nonna mia m'at pigau custu ditzionariu, cumenti ddu 'olis zerriai, e innui nci fiant totus fueddus, insaras deu bidiu calincuna cosa, una cadira, calincuna cosa, una tialla, deu non scidia cumenti si narat e insaras 'onnia 'orta ero lì a cercai a circai is fueddus e nudda, de cussa diri apu incuminzau a chistionai. Ma candu as fatu custu, candu as tentu sa necessidadi de imparai su sardu, fusti giai bivendi innoi in Svizzera o fusti ancora in bidda tua? O bi fiant cun Fiat metà metà, deu candu fiu pitica. Sa familia tua fut innoi, cioè mamma tua ci fut. Feti mamma però ci fiat, totu, allora, fradi e sorri funt arribaus ma no subitu candu est atziada mamma, candu est fiat atziada fiat s'età s'età de cosa mia chi portu deu imoi. E poi candu issa at biu chi non ci fiat traballu at zerriau unu tziu, at zerriau sa sorri, su fradi, totu e at fatu atziai totus. Però sa cosa mia est chi nemus m'at nau depis biri, depis sciri, deu propriu candu apu biu domu mia, apu biu bidda, apu biu totu, est propriu una cosa chi m'at m'at pigau, cioè propriu una cosa de appartenenza, una cosa de sanguini, non sciu cumenti ti ddu potzu narri. Nemus, mai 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 nemus m'at nau depis fai depis fai, mai. Anzi, mama mia non non ddu 'oliat, mama mia 'oliat chi deu fui de innoi, scis, chi deu scidia is cosas de innoi po aici non mi zerriant terrone, cosa aici, mama timiat de de nominis chi mi podiant giai. Poita mama est arribada innoi tra, cioè chitzi, propriu candu fiat pitica issa puru e at biu propriu su razzismu chi nci fiat, poita po is personas chi fiant innoi, is personas cumenti nosu chi atziaus de de sa Sardigna, de calincuna parti de su mundu, fiaus frighendi su traballu, propriu e insaras mama timiat, ma de candu apu apu biu deu non mi seu prus frimada, de is baddus, costumus, cosas aici sempri. Ascurta, sa formatzione tua ita iscolas as fatu, ita, o treballas giai? Allora, deu apu fatu u' annu cumenti assistente dentale, però custa. As fatu innoi? Esattu, innoi propriu, a basciu. Deu però spaciau u' annu mi seu agatada chi deu depu chistionai cun sa genti, depu propriu portai su contattu cun sa genti e insaras mi seu, apu spaciau s'annu e imoi seu circhendi cumenti po castiai is pipius, chi est tres annus de iscola sociali, cosa aici, educatrice, eia. Duncas no as cumenzau ancora? No, depu incuminzai a candu agatu, poita est unu logu de traballu meda meda circau. Ma is iscolas elementaris e medias ddas as fatas innoi o in Sardegna? No, dd'apu fatu apu fatu totu innoi de iscola, eia. Ses formada innoi? Eia, però totu iscolas, candu fiat a iscola, deu sempri circhendi de chistionai custu sardu. Deu no portau amigus nudda innoi, poita mi narant totus portas s'acentu, ses terrona, cosa aici, ma deu propriu po sa conca chi portau po sa po domu mea fiat una cosa impressionanti. Sa cosa prus importanti de sa vida tua sa lingua. Po mimmi si. Poita, ita spiegazioni dd'as? Non ddu sciu. Non est normali. Est una cosa de coru. Non ca non est normali. No, beru, po una persona chi est nascia innoi, chi ma non ddu sciu, est propriu una cosa de coru, candu deu biu sa bandiera cosa mia, ma m'intendiu propriu una cosa, ma meda forti, chi non ti non ti ddu sciu narri a fueddus ca poita seu diaici, deu no no portu una. Una spiegazioni, una, candu mi ddu preguntant, poita ses diaici, non ddu sciu, est una cosa propriu de sanguini, cioè deu candu seu impari a sa navi o seu arziendi sa navi mi pongiu a prangi, sempri, ma est propriu una cosa chi mi arziat de non ddu sciu innui. Invece candu ses torrada a Asuni, a bidda tua, e as chistionau in sardu Totu mi fiant fiant totu biadus. Allora, mama fiat totu arrannegada, poita no ddu 'oliat chi ddu chistionau, tui no ddu chistionas, no no no. Arribu, mi biri nonna mia totu biada, pagu si, cioè fiat propriu prexada a mi ddu biri chistionendi. Però issa pentzat propriu chi deu no scidiu totus i' fueddus propriu. E m'at nau, cumenti si, crocoriga, cumenti si, cioè abarrat a bucca aberta poita no scidiat chi deu chistionau propriu totu. E fiant Ma tui propriu as studiau puru? Si, deu si, deu si. Studiau in internet? No, deu apu circau librus, cosa aici, po circai totus is fueddus chi fiant importanti, poita tui no agatas totu de internet, tui agatas sa cosa superficiali, chi tui 'olis sciri s'istoria bera de bestidus de de sa limba, is cosas importanti de cussu chi 'olis sciri, depis circai po sa personas. E is aterus piciocus de Asuni o picioccheddas? Deu cussu portu propriu bregungia a ddu narri poita no ddu chistionant. No, m'ant castiau mali, m'ant nau, ma tui chi ses nasciu in d'unu logu chi nc'est dinai, chi nc'est traballu, tui 'olis torrai innoi a chistionai cosa aici. E m'ant nau, tui paris una pastora, apu fatu, ma poita? M'ant nau, eh ma poita tui no 'olis chistionai sempri sardu, poita tui depis depis narri chi portas dinai, chi bivis in Svizzera, chi no ses sarda. E apu fatu, ma non est chi su po su dinai deu mi nc'andu e naru chi no seu de innoi eh, non ti ddu pentzist. E fiant po mimmi mi narant chi deu depiu portai bregungia de essi sarda, depiu portai bregungia poita est unu unu logu innui non nci fiat meda traballu, non nci fiat meda meda traballu propriu po ddi narri. E fiant propriu bregungiosus de de custa cosa e però m'arribat un mio cugino diciamo, va bè alla lontana, e m'at nau, scisi però, deu seu pagu pagu invidiosu de tui. E apu fatu, ma poita? M'at nau, eh ma poita deu seu innoi e no cioè candu chistionant puru in pratz'e cresia, callas de inguni 'olis ascurtai calincuna cosa, chistionant sceti sardu i' becius. E deu no chistionu nudda. Nci fatzu. Issu pesau in bidda? Si, si, nasciu e pesau in bidda. E m'at nau, però tui ses propriu sarda, si biri che tui no est chi po sa nascida cumenti faint totus, deu seu nasciu innoi e inzà, tui ses propriu sarda de su coru, ca est sa cosa prus importanti, poita chi tui nascis in d'unu logu ma chi non t'intendis intendis de inguni e non ti ndi importat de chistionai sa limba chi t'apartenit o de su sanguini chi portas, est inutili, no est una cosa chi no est cosa, propriu de ddu narri, cioè po mimmi est diaici. Cumenti t'immaginas sa vida tua de innoi a dex'annus? Mamma Abarrai innoi, torrai? Mamma est circhendi domu inguni, poita issa scit chi deu In Asuni? No, est circhendi domu a Olbia, poita deu sciu che po su traballu su dinai est giau beni, chi andas a Cagliari, a Casteddu giai. Ita traballu fait mamma tua? Ita Mamma est estetista, però sa cosa est, mamma a s'iniziu, a s'incuminzai de candu m'at biu chi deu fui fulminada, deu portu puru cussu, Sardegna no est Italia, poita po mimmi est unu logu chi est sceti po sa genti chi ddu intendit, non sceti po sa genti chi chi 'olit, cioè a mimmi mi giait meda meda propriu cosa de fai arrennegai candu mi narant, eh ma deu seu sarda sceti candu si chistionat de mari, ma deu no ddu sciu, ma tui non mi podis nai chi ses sardu sceti candu si chistionat de cussu, però torniamo al discorso. Mamma est circhendi domu inguni, puru chi no 'oliat callai, issa no 'oliat no 'oliat, ma candu m'at biu at propriu cumprendiu chi seu cumenti nonnu meu, nonnu meu fiat arziau a Milano po traballai e portat meda dinai, meda traballu, portat totu innoi, una domu manna, propriu unu traballu bellu, con orari stupendi, ma issu 'oliat torrai a domu sua, chi nci fiat traballu, che issu beniat de sa povertadi, che che non nci fiat traballu, chi non nci fiat dinai, non nci fiat acua po si sciacuai, po ti narri, scisi, ma issu est torrau a goa, poita ddu issu 'oliat domu sua, sa terra cosa sua e deu seu cumenti issu, est propriu una cosa chi deu seu propriu così, aici. Tui immaginas de torrai in Sardinna? Deu 'ollu torrai, deu seu giai castiendi po logus de traballu, cumenti funzionat totu, deu sciu giai totu, deu 'ollu propriu torrai a domu mia, poita deu mi scidu innoi e no intendiu de essi a domu mia, deu intendiu di essi in d'unu logu chi non nci depu abarrai. Deu ddu sciu chi depu torrai a domu mia po po m'intendi propriu deu. Dexi propostas de miglioramentu in Sardegna. Allora. Bè custa de sa limba ovviamente est unu problema no Si, allora po mimmi sa limba depit posta puru a iscola, poita sa iscola est unu logu meda importanti innui is piciocheddus, is personas propriu andant po imparai e po biri is cosas. Chi tui cumenti logu non mi ponis una limba passat cumenti una cosa secondaria, tui mi naras est una limba, però non mi dda ponis, scis is piciocheddus non non imoi non si ponint a scramentai sa limba, ma ddu sciu deu puru. E deu segundu mimmi dda depint ponni, unu. Dus sai che sincera sceti sa limba, sa cultura, sa cultura depit essi bona, cioè dda depint ponni aintru 'e sa iscola, poita chi tui non mi ponis is cosas aintru 'e sa iscola non cambiat nudda, custu ddu scideus totus. Chi tui mandas is piciocheddus a iscola, ma a iscola non nc'est nudda chi chistionat de cantu s'isola s'est cioè s'est scuta cun mesu mundu po portai sa cosa, s'indipendenzia, sa cultura cosa sua, po biri is piciocheddus chi mancu ddu chistionant su sardu, cioè deu chi fui becitedda deu puru e chi fui, deu m'arrennegu chi biu is cosas diaici, deu seu meda seu meda pitica in confronto ai novantenni, ma deu Cant'annus tenis tui ca non deu nau? Diciasette. S'edadi de fillus mius. Quindi po cussu deu deu pentzu che sa cosa sa cosa. Deu fillus mius dd'apu pesau in sardu. Ddu bisi, ddu bisi chi est, cioè po mimmi est propriu sa cosa meda importanti, propriu sa iscola depit ponni sa limba e sa sa cosa cioè sa cosa chi est sarda, po mimmi, poi nc'est puru s'italianu, nc'est puru sa matematica. De ita dipendet custa bregungia de is sardus cun sa limba? De s'Italia, de s'Italia, poita deu su tatuaggiu chi portu innoi est po po una cosa seria, poita po mimmi sa Sardigna est sa Sardigna, candu mi narant, ma tui non ses sarda, ses italiana, ma deu non seu italiana, deu geneticamenti de de su sanguini chi portu deu seu olivastra, non seu italiana, tui non mi podis narri chi deu seu italiana poita sa Sardigna est unu logu chi portat s'istoria totu a cosa sua, non portat una cosa chi naras eh però italiana, benit de inguni, no, benit de sa Sardigna, sa Sardigna est unu logu po ddi narri Sardigna, no Italia. Segundu mei puru sa politica, totus is politicus ca nci funt, nci furant dinai de de totu, cioè nci furant su dinai de cumenti si zerriat de de su turismu, de totu, cioè nci fiant puru is pastoris chi fiant morendi de famini poita su latti non fiat pagau, ma cumenti fais? Cioè, no, segundu mimmi est propriu sa bregungia nc'est poita s'Italia est ricca rispetto alla Sardegna, quindi tui ses sardu, bis bivi chi bisi chi mama tua non ti podis pigai non ti podit pigai nimancu, non ddu sciu, calincuna cosa po sa iscola, tui t'intendis chenz'e dinai, ma poita po cussu, segundu mimmi. Ita ateras propostas si podint fai po migliorai sa situazioni, finzas po po agiudai cussus chi 'olint torrai. Eh ma po cussu nc'est puru cussu de discurri, cioè tui mi chistionas Segundu mimmi sì, ma sopra cioè soprattutto segundu mimmi sa cosa chi prus non andat est su fatu chi seus crocaus, seus propriu crocaus, is personas ca nci funt prima, cumenti nonnu miu, cosas aici, fiant strong, a mo' d'inglese, cioè fiant scidus, si, imoi ma ti parit a tui chi una si, cioè si accontentano, candu m'arribat su piciocheddu de turnu chi mi narat, ma deu portu bregungia poita tui chistionas, ma ita 'oleus ita 'oleus fai, cioè segundu mimmi partit totu de su de su fatu chi seus crocaus, puntu, seus propriu crocaus, sa genti chi mi narat eh ma Italia nci genti dinai, ma cali dinai chi non teneus mancu su bus non teneus, ma, cioè nci depeus spostai a cuaddu po ddi narri una 'orta. Crupa esterna de dominiu de s'Italia o de is sardus chi non reagint, poita in aterus logus in Europa e in su mundu su dominadore esternu at sempri fatu custa politica, però mancai sa gente s'est furriada puru e at cambiau is cosas, poita is sardus non si furriant? Ma ddu scis chi no ddu sciu, poita tantu seus giai a propriu po ddi narri. A parolacce. Cioè fia fiaus giai, cioè, si, poi narant, eh ma imoi noi portaus dinai sceti poita nci fiat nc'est s'Italia, ma ita ses narendi, chi de cioè s'otanta per cento de is tassas chi chi andant a Roma de su turismu e totu praticamenti, nci abarrat una cosa aici de, una cosa aici, cioè, mi narat, deu castiu candu arribant po ti narri is turistas, cosa aici, po biri domu mea, biu chi ghetant meda dinai, ma puru po su mari, po is vacanzas, po torrai de su traballu, 'olint staccai, 'olint, ma meda genti, puru candu traballau, is amigus chi teniu candu traballau a iscola, cosa aici, fiant issus puru sardus, e mi narant, ma là che totu su meri de de su traballu meu andat sempri in Sardigna, quindi est una cosa chi tui non mi podis narai, eh ma nc'est pagu pagu dinai, totus is annus arribant, chi est cioè sempri sempri. Custa puru però bella bella testimonianzia e poi ca cando los intendes custos zovanos chi faeddan in sardu e chi contan propriu chi chin cussa manera chi cumprendes chi a beru bi tenen est in prus chi no istan mancu in Sardigna duncas. Beh seguramente est una picioca chi at tentu, una piciochedda poita poi no est mancu, non tenit, mi parit ca tenit dexesseti seixi annus, est una chi at cumprendiu cosas meda de sa chistione linguistica gosi cun a pedde senza tenere mancu una preparatzione e duncas deu creo ca est una cosa importanti meda, nd'aus a intendere de custa picioca creo chi at a tenere unu unu benidore puru e rapresentat propriu, est sa prova ca sa Sardigna esistit, esistit, cioè no est un'inventzione literaria de su diretore de su decalogu de is talentos, esistit custa natzione sarda isparta in su mundu, est una esistenzia chi 'olet arreconnota e fintzas valorizada ca ancora no dd'aus cumprendiu bene, cioè Castiaus tropu a custus sardus chi bivint foras comente unu surrungiu, una nostalgia, unu romanticismu de unu tempus e invece est gente bia cun esperienzias ca ci podet giari una unu contributu forte a sa realtadi nosta e duncas deu creu ca finzas candu agatas custus propriu veramente giovanos, veramente piciocheddos e ti nant e chistionant in sardu e ti nant custas cosas nas, ma fortzis calincuna cosa de bonu in su tempus passau puru dd'aus seminada puru e est abarrada no in sa in s'airi est abarrada no ddu sciu est est propriu Sa sa bellesa de de cumpartzire impari unu valore comente cussu de s'identidadi sarda, de sa sardidadi. Sì, a propositu de relatas no, de filos chi ligan a pare no sa Sardigna chin custas terras a ube sos sardos andan, traballan, torran, insomma faghen unu muntone de ziros, in su decalogu b'est sa testimonianzia iscrita in sardu de Bobore Bussa, issu istat in Isvezia, istat in Malmo, est nugoresu, est mòghiu fintzas pro gai, est andadu a fagher un'imperriu, namus, e at bidu chi podiat essere una manera pro cambiare, insomma, sa vida sua, aiat propostu a sa muzere e sun mòghios. Bobore est mòghiu dae inoghe, dae sa Sardigna chin duos pitzinnos e lis faeddabat in sardu, sos pitzinnos in Isvezia faeddan su sardu, issu però nat, iscrivet una cosa una cosa giusta, nat, in custos annos sun naschias relatas e progetos chin impresas in Sardigna ma siendas chi sun realtades novas in su setore de s'importatzione e de s'esportatzione. Amus relatas bonas fintzas chin impresas isvedesas e danesas, ca sa fortuna de istare in Malmo est peri cussa de àere unu ponte chi in trinta minutos de trenu o de vetura ti che juchet a su tzentru de Copenaghen. E namus chi in su benidore bidimus nois puru unu ponte pacu prus longu intre Iscandinavia e Sardigna. Custa est una cosa bella, un'àndala de cuncàmbias, de esperièntzias, de pessones, de produtos, de cultura e de connoschèntzia. Custa est s'idea chi nos at fatu fundare poi Experience Sardinia. E chi issos traballan propriu pro fagher custu, ecco finzas custa idea de custu de pontes no. Sa natzione sarda, ddi podes nai ca est unia de filus o de pontes o de caminos o de autostradas, est sempri cussa idea ca pentzaus a sa natzione prus connota e fintzas prus in custu momentu fortzis prus criticada de su mundu, cioè cussa de Israele no, de is ebreus, custus senza intrai in chistionis naraus politicas de gherra como non mi interessat, però custus nci ddus ant bogaus duamilla annus fait de sa duamilla annus a como de sa terra insoro, si funt ispartzinaus in su mundu Ant perdiu cali si siat ligamini cun sa terra insoro, funt propriu abarraus, però ddus at mantennius impari una cultura, una limba puru, nci fut cussa de sa Bibbia poi, in calincunu, in medas dd'ant perdiu puru comente chistionada, però fut sempri sa limba de su cultu de sa religione, ecco. Deu non naru ca is sardus depint pigai cussu esempiu, nareus ca, però S'idea est cussa propriu de ca depeus circai de fai una una comunidadi noa de connessione ci siat bene registrada bene collegada poita cussu podet essi meda importanti finzas po su tempus benidore nostu. Zertu. Ascurta su tempus nostru ch'est belle acabau, però prima de tancare, sicomente deo cando t'apo presentadu in printzipiu de custa negossiada nostra, t'apo presentadu comente iscritore no, iscritore de romanzos e tue in sa in s'isterria namus de custu de custu libru Faeddas de un'ateru, de unu romanzu chi est Mannigos de memoria de Antoni Canu, chi contat comente una Sardigna distopica e sicomente tue sa Sardigna distopica Antoni Cossu. Cossu, perdona, tue l'as contada custa Sardegna Sardigna distopica Ma pro su benidore de sa Sardigna depimus pensare a unu benidore a beru distòpicu o fortzis namus dai carchi isetu bonu l'amus. Ma Antoni Cossu iscriiat in is annus otanta de su seculu passau no, ca a ddu narri fait a timiri puru. A beru, Ca nosu dd'aus biviu comente piciocheddos e si parit ca est ariseu. E at immaginau ca propriu custus sardus de foras, is emigraus, naraus, torrant in Sardigna e risolviant, nareus, a manu frima calincunu problema politicu chi teniat sa Sardigna. E fortzis, ecco, a bortas is iscritores candu immaginant custu mundu, poita is iscritores ita funt, funt fraigadores de mundus diferentes de cussu chi connosceus, no? Ecco Antoni Cossu evidentemente fraigando custu mundu at pentzau non feti a issu, at pentzau a totu is sardus e fintzas a cussus de foras ca podiant, nareus ca est apiu unu decalogu ante litteram, issu puru at nau, ecco, is sardus de custa natzione de foras podent agiudai cussus de aintru e pentzo ca po unu scrittore a tenni un'intuitzione e unu contu gasi siat una grandu arrennescida propriu, poita abarrat in su tempus E is atrus poi in su tempus in is generatzionis si dd'arregodant. E beh, namus chi est. Ci non seus nosu scritores in sardu a mentovai is atrus in sardu, abarrant feti cussus in italianu e is nostus no. Ma difatis namus chi est su ch'azes fatu chin custu decalogu no, chi azis impreadu, namus sa manera de sa su mezu, su mediu de sa literadura faghende contare a chie at viviu su su viazu, su disterru, a chie at viviu e vivet un'atera vida in un'ateru locu, propriu ca segundu mene est sa manera zusta no, ca intrat de prus ca cando unu contat sas esperientzias suas bi ponet su coro, bi ponet s'anima e duncas pro chie lu cheret lèghere ue l'acatat? Ah, si podet agatai in su situ de s'Istituto Fernando Santi, ca nareus ca est s'editore, custu ddu podet agatai in pdf, ci passat in via Ariosto in sa sede de su Istituto Santi ndi ddu podet leari puru e poi oppuru circat a nosu, circat a mimmi e si ddu mandaus in pdf in su telefono puru. Est facili facili a ddu biri. E tando, deo bos torro gràssias pro nos àere sighiu in custa negossiada chi at faeddadu de passadu, de presente e de tempus benidore. Deo bos ammento chi. Amus unu situ internet chi est www punto telesardegna punto it, podies acatare in cue totu sos programmas nostros e peri Tiritiri, nos podies sichire in sos social, oramai est unu canale chi insomma nos faghet, nos ponet in connessione semper, viazamus in sa in sa retza e duncas si poi nos cheries biere semper in cale si siat locu amus peri una app, un'aplicatzione chi podies isgarrigare chi est presente siat pro Android siat pro iOS e duncas pompiaenos e adiosu a totus e gràssias. Gratzias a tie e a totus, adiosu.